E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ne ka janmiet ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi, wa khyrbeh lut ki heh ka Pakistan katwa tieng ki ya hiar thma ka India ki. Tæ chwa wow sdang i ya subscribe ya u new channel, wei khñion ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ne ka sngi, da viral iwi i video wa pynyoo wa ki nongrep wa yarep cha border India Pakistan zero line, da ya ah smat ki ya u kba ki, katwa ym pu em u jai jai i man i long ha pyrdi ka India wa ka Pakistan, wei ym ye u tip boi sdang ka thma ha iwon iwon i por, kamtæ da ya ah smat ki ya u kba ki. Wei katwa dang mih ki sngi ki heh ka Pakistan dang tieng ki ya ka India, heiwa neiliang u Deputy PM wa Foreign Minister ka Pakistan, da ong u ha ka National Assembly wa pyntikna wa pynwiar ya i pyrtuit ka chnat yong ka kynhun lehnoh ka Lashkar-e-Taiba, The Resistance Front ne TRF, na ka UNSC statement, deiwa condemn leh ya iwa jia ha Pahalgam. Da em leh i video wa viral wa pynyoo wa ka Pakistan Post da thylli ko, wei da pynhiar ki leh ya ka lama Pakistan, wei ym em de u seh lama ki ha katæ ka international border, katwa da tieng ki ya i jubab ka India ya ki da ka thma. Kamtæ da ya ieh ki ya katæ ka post, wei ini da jia i hadien wa da kam ki ar ngut ki minister ka Pakistan, wa ka India da pynkhreh ko u hiar thma ya ki, kamtæ da ya tieng lut ki. Katwa kamtæ da phah ya ki kynhun lehnoh wow yakrehlang wa ki chipai ka Pakistan ha border post, kam chibynta wow yakhun wa ki chipai ka India lada jia u hiar thma ka India ya ki. Wei ymtoh du itæ, ka Pakistan da cancel ko leh ya waroh ki flight cha POK, katwa da tieng ko dei yong wa em bait. Wei ymtoh du itæ leh, u Defence Minister ka Pakistan leh da khyrbeh wei da tieng u, deiwa ong wa katwa dang mih ki sngi, ka chance namo ka possibility u chah hiar thma ki ha ka India dang jur i, kamtæ da ong u, wa ngait skhem u wa u Blai u pynyait luti, ne kit ya ki khnang wa yow lait ka India u hiar thma ya ki. Neibhah u leh da tip u, wa lada jia u hiar thma ka India ya ki, ym ye ki u yaleh wa ka India. Neibhah ka India man ko ka ri kawa khlan bha, hei liang ki chipai wa ki tiar yaleh thma. Wei lada yaklam i hei khlan chipai hapoh pyrthai, ka India man ko kawa soo, katwa ka Pakistan won ym em ko tang ha ka top 10 leh, hynrei cha i kyrdan wa 12. Hei khlan chipai hapoh pyrthai wa nyngkong toh ka US, wa ar toh ka Russia, wa le toh ka China, wa soo wan toh ka India. Hei yatoh wa ka manpower wan ka India man ko kawa ar, hynrei ka Pakistan cha wa ynñiaw. Hei yatoh wa ki fighter aircraft wan, ka India em ko 513 tylli, tangwa ka Pakistan wan du 328 tylli. Mut kamwa mar chiteng. Hei yatoh wa ki aerial tanker wan, ka India em ko ynru tylli, katwa ka Pakistan wan em ko du soo tylli. Hei yatoh wan wa ki helicopter, ka India da em ko 899 tylli, katwa ka Pakistan wan em ko du 373 tylli, iwa mut chipawa donhi na wa em ka India. Hei yatoh wan wa ki attack helicopter, ka India da em ko 80 tylli, katwa ka Pakistan wan em ko du 57 tylli. Hei yatoh wan wa i bor hei liang ki tang tup, ka India man ko kawa ar hapoh pyrthai, katwa ka Pakistan wan cha wa 30, mut doi na yapher. Tæ kamwa da yoo phi pait da phi leh heini. Ini toh na jrong suiñ, ini wan na madan, ini wan na poh um. Tæ lada na jrong suiñ, ne na lum, ne na poh um leh ka India hi wa lit, kamtæ ym em thaw ka Pakistan wow yaleh wa ka India. Kamtæ lada sdang ka thma ha pyrdi ka India wa ka Pakistan leh ym em thaw u yaleh ka Pakistan wa ka India. Neibhah ka India man ko ka ri kawa khlan bha kattæ hei liang ki chipai wa ki tiar yaleh thma. Neitæ i daw, da bun bha ki heh ka Pakistan kiwa da tieng ya boi hiar thma ka India ya ki. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.